Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, zoo siab uas hnub no tau rov qab los ntsib nej ua ib zaug ntxiv thiab. Ntawm no kuv yog Nkauj See los yog niam Richard. Hnub no kuv yuav rov qab los ua qhov clip video no mas vim li no na. Vim rau qhov tias kuv qhov clip video nag hmo mas nej nkag siab kuv yuam kev lawm. Kuv qhov clip video nag hmo yog peb cov niam tsev sib koom tes yuav mus pab Am Nkaub thiab Am Nkaub tus poj niam nkawd xwb, tsis yog kuv tawm tsam Am Nkaub os. Kuv thov kom Am Nkaub los ua ib tug txiv tsev zoo rau nws tus niam tsev thiab hlub nws tus niam tsev thiab cov me nyuam. Es peb cov niam tsev yog hnub twg Am Nkaub ua tau neeg tsim txiaj thiab Am Nkaub los ua tau ib tug txiv tsev zoo rau lub cuab lub yig lawm no ces peb cov niam tsev mam li pab rub Am Nkaub nkawd txhais tes mus ib kauj ruam. Tsis tau hais tias los mus thuam Am Nkaub hais li ub no rau Am Nkaub na. Ok, ces nej muaj, kuj tsis muaj coob thiab, kuv xav tias ntawm 100 leej 200 leej ntawd twb muaj ob tug xwb. Es nej nkag siab kuv yuam kev lawm, thiab kuv ho ua ntej kuv yuav los hais no ces kuv kuj yuav los teb ob peb tsab message ntawm ib co viv ncaus tuaj rau, nyob rau teb chaws Amelikas no thiab nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab yom. Peb ua neeg nyob ces li cas los kav liam, tam sim no yus zoo li lub laug cas los yus tshuav xwb ces tsuav cas. Kuv tsis yog ib tug neeg tawm tsam neeg na. Ok, kuv tsis yog ib tug tib neeg tawm tsam tib neeg, thiab kuv tsis yog tus tib neeg yuav los qhuab qhia leej twg. Vim rau qhov tias kuv twb qhuab qhia tsis tau kuv tus kheej ces kuv tsis qhuab qhia leej twg na. Tiam sis mas ua ntej kuv los tham cov lus ces kuv yog ib tug neeg cev lus xwb os. Rau qhov kuv yog ib tug tib neeg, kuv yeej yog ib tug neeg xa xov xa moo los sib cuag thiab tham ntsiab lus li ntawd nyob rau conference ces lawv cov viv ncaus txhua tus lawv thiaj li pom zoo hais tias qhov hauj lwm no thiaj li, qhov hauj lwm phiv kuv es kuv yuav los mus tham txog qhov ntawm no. Peb ua neej nyob ces txawm muaj 10 tus nyiam koj los yeej muaj li ib ob tug ntxub koj, qhov no tsis ua cas vim rau qhov lawv lub peev xwm tsis txaus thiab lawv ua dab tsi los lawv tsis yeej yus ces lawv thiaj thuam yus xwb. Kuv nco tau kuv muaj ib tug yawg Hmoob Tsab nws hais rau kuv hais tias peb ua niam tsev nyob txhob xyaum nkawg xaiv, txhob xyaum nkawg xaiv. Es koj hu kiag xov tooj mus rau tus no xwb ces twb tsis tham txog kev ua noj ua haus li. Tus niam tsev tod nyuam qhuav teb kiag koj tias hello no rau koj xwb ces koj twb tias yawg niag pog no na no na yom. Mas kuv ib tug yawg Hmoob Tsab nws qhia kuv mus li no, ok. Nej saib kuv zoo nkaus li kuv ib tug tib neeg ruam ruam es kuv nyob ntsiag twb to, es thaum kuv nrog nej, nej hais li cas los kuv ua, hais cas los kuv ua no na. Es nej xav tias kuv yog tus tib neeg kuv ruam, kuv hais nej kuv tsis ruam, ok. Kuv twb qhia rau nej ne, kuv yog tus tib neeg kuv tsis lam nyo kuv lub taub hau rau leej twg yooj yim na. Kuv yog tus tib neeg kuv yeej ua lag ua luam, kuv muaj business loj heev dhau los li na, ok. Ces yog tias nej xav paub tias kuv tej lag tej luam dhau los kuv ua dab tsi, niaj hnub nim no kuv yeej tseem ua kuv lag kuv luam li qub. Nej xav paub nej nug kuv tau mas, ok. Nej muaj ib co tib neeg lawv txais nyiaj ntawm kuv na yom, ces kuv yog tus tib neeg kuv tsis nyiam txais nyiaj na, txawm kuv yuav muaj nyiaj los kuv yeej tsis kam txais, ho txawm kuv tsis muaj los kuv yeej tsis mus txais luag na, ok. Kuv tsuas khwv tau hnub no noj hnub no ib yam li nej. Yog hais tias kuv yuav txiav txim siab hais tias kuv yuav ua ib yam dab tsi, kuv yuav tsum muaj pob nyiaj ntawm kuv txhais tes kuv thiaj nqes peev tau na, ok. Kuv nco qab ntsoov kuv ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm Hmoob Xyooj hais rau kuv hais tias, ua ntej koj yuav mus ua ib qho lag luam, koj yuav tsum coj los mus study, ua koj li homework no, ok. Muab coj los mus xwv xam thiab muab coj los mus ua, kuv tsis paub nej cov lus Nplog hais cas yom, muab coj los mus saib koj lub thiab muab coj los mus sau tseg, muab tiab cia hais tias ok, koj ua ntej koj yuav ua qhov lag luam no ne koj yuav pib li cas rau li cas, qhov no yog qhov kev study, qhov no kuv kawm tau los ntawm ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm Hmoob Xyooj. Thiab ua ntej koj yuav mus ua ib qho lag luam ntawd ne, koj xav tias koj qhov nyiaj puas duav, koj qhov nyiaj tsis duav ces muaj npeej mus txais tom npeej los pab, tsis muaj los yus tej, yus muaj li cas yus pib mus li ntawd ua ntej xwb yeej tsis ua cas. Qhov no yog ib qho kev kawm ntawm kuv tus kheej. Es peb txhob xyaum ua ib tug tib neeg es yuav ua ib qho dab tsi los txais nyiaj, yuav ua ib qho dab tsi los txais nyiaj li no ces nws tsis yog lawm, ok. Kuv tus kheej mas kuv yeej tsis mus txais leej twg li nyiaj na, ntawm kuv tus kheej kiag no na, ok. Kuv tsis nyiam txais nyiaj ntawm lwm tus, ho kuv tsis xav kom lwm tus tuaj txais nyiaj ntawm kuv thiab, vim rau qhov tias tej laus yeej piv txoj lus hais tias thaum nyiaj mus ces nyiaj mus luag ntxhi, thaum nyiaj los ces nyiaj los dub muag txig, qhov no kuv twb ntsib lawm na, ok. Kuv twb pab los ntawm, kuv twb Tsis yog kuv tsis txais nyiaj rau leej twg os, kuv twb pab los ntawm coob leej ntau tus, kuv twb ntsib qhov teeb meem no lawm. Ces tam sim no kuv hais rau nej tias, yog lawv tuaj txais nyiaj txog ntawm koj es koj tsis muaj ces tsis txais, koj muaj ces koj muab kiag ib ob puas pub lawv xwb ces qhov teeb meem tag li ntawd xwb. Tiam sis cov tib neeg uas koj yim pub rau lawv ces lawv yim ua phem rau koj xwb, lawv yim thuam koj xwb na. Ces qhov no kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias txhob ua li ntawd. Peb cov tos kuv tawm los mus tawm tsam cov tib neeg uas lawv muab tej nyuag nkauj los tej nyuag movie los txiav txuas dua tshiab mus tso rau lwm tus YouTube los los tso lwm tus Facebook no na. Hmo no tsaus ntuj kuv tseem los ua ib qho video txog ntawm ob peb tshooj YouTube nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv twb tshawb tau hauv no lawm. Kuv tus niam laus Kab Lia tso cai rau kuv los ua qhov hauj lwm no ces tej zaum hmo no tsaus ntuj kuv tseem los muab qhov no tshaj tawm thiab, tab sis mas kuv yuav tawm mus ntsis hauj lwm sab nraud lawm thiab ces kuv thiaj li tau los ua qhov video no ua ntej tso. Hmo no tsaus ntuj kuv ua hauj lwm tiav tag no ces hmo no kuv mam los muab qhov no tshaj tawm rau nej cov nyob rau sab tim Nyab Laj ko es nej tau muab Kaus Loos cov nkauj txiav na. Cov nkauj ntawd tus tswv ntawm cov nkauj ntawd yog Hli Nra Production li na. Yog nej hnov lawm no los nej leej twg muaj Kaus Loos cov nkauj nej muab txiav dua tshiab mus dhos rau nej tus YouTube no ces nej kav tsij tshem na, nej tsis tshem ces tej zaum nej tus YouTube yuav tuag os. Vim rau qhov tias peb tus tswv tim no muaj copyright lawm thiab na. Yeej tsis mus muab cov ntawd coj tshaj tawm thiab muab post rau nej saib. Es qhov no ces cia kuv tham txog nws cov tib neeg uas lawv los mus thuam cov tib neeg uas cov neeg muaj peev xwm na. Muaj ib co niam tsev lawv muaj peev xwm lawv khwv noj khwv haus los ntawm lawv tus kheej, lawv ua tau txhua yam txhua tsav ntawm lawv tus kheej. Ces ho muaj ib co ho nyob tom tej, ho nyob tom ib tog thuam na yom, txhob ua li ntawd. Koj txhob thuam luag na. Muaj ib tug xib fwb nws hais tau ib nqe lus uas kuv nco tau mas nws hais no, nws hais tias, koj pom luag ua tsis yog ces koj hais kiag rau nws na hais tias, qhov no yeej zoo kawg nkaus li los, zoo kawg nkaus li lawm tiam sis mas yog koj ua kiag qhov no ntxiv thiab mas tseem hais tshaj na. Kuv tus neeg no kuv siv lo lus no xwb os. Kuv yeej tsis thuam nws tias, ua cas koj qhov no tsis zoo kiag li no na, thiab thaum yus kuj tso dag thiab mas cov phooj ywg sib paub na, ces thiab thaum yus kuj tso dag li ntawd los kuj muaj thiab. Tiam sis feem ntau yog tias koj paub tias tus neeg ntawd tsis nyiam tso dag no ces koj yuav tsum hais kiag hais tias, qhov no na yeej zoo kawg nkaus lawm, koj ua yeej zoo kawg nkaus lawm tiam sis mas yog tias koj ntxiv qhov no qhov no rau ces tseem yuav haib tshaj no na, qhov no tseem yuav haib tshaj no ces lo lus no yog ib lo lus uas nplij lawv lub siab no na yom. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv muaj plaub tug me nyuam, kuv muaj ob tug tub ob tug ntxhais, kuv ob tug me nyuam, kuv cov me nyuam puav leej kawm ntawv nyob rau qib siab. Ces xyoo no lub 5 hlis ntuj no ces kuv ob tug me nyuam puav leej kawm tag rau bachelor degree thiab. Ces kuv cov me nyuam mas kuv hlub hlub heev na. Kuv cov me nyuam lawv los taij nyiaj ntawm kuv mus them lawv tej nqe ntawv na, kuv cov me nyuam mas lawv yeej ua lawv hauj lwm rau lawv noj lawm os. Ces yog tias thaum twg yog tias lawv yuav toob kas nyiaj los lawv los taij nyiaj ntawm kuv mas tsis yog tias yog mus them nqe ntawv thiab tej qho nqe loj loj tseem ceeb mas lawv tsis taij kuv li nyiaj li os. Yeej tsis muaj ib zaug kuv cov me nyuam los taij nyiaj ntawm kuv es kuv yuav hais rau lawv tias ua cas yuav taij nyiaj tas li xwb es kuv tsis muaj nyiaj na. Kuv lo lus tias tsis muaj nyiaj no mas kuv yeej tsis pub kuv cov me nyuam hnov, kuv yeej tsis pub kuv cov me nyuam nyuaj siab li na. Txawm kuv tsis tau muaj qhov nyiaj rau lawv hnub no los kuv yeej hais kiag rau nws tias me naib los yog me ntxawg, kuv mam xyuas na, txhob nyuaj siab qhov ko xwb kuv mam xyuas. Ces kuv nug kiag rau nws tias ok, koj qhov nqe koj yuav them ntawd ne yuav dus rau hnub twg, hnub twg hnub lawv yuav toob kas kiag, hnub twg hnub last day koj qhia kuv es kuv thiaj paub npaj na. Mas yuav tsum ua li no pub rau yus tej me tub me nyuam kom lawv txhob nyuaj siab na. Kuv ua li ntawd rau kuv tej me tub me nyuam xwb, yeej tsis muaj ib zaug twg me nyuam taij nyiaj ntawm kuv kuv tsis muaj na. Txawm kuv tsis muaj los kuv tsum txog hnub ntawd kuv tsum npaj kom tau qhov nyiaj rau nws mus them cov nqe ntawd xwb na. Peb ua niam txiv nyob rau peb tej me tub me nyuam, yog tias peb yug tau peb cov me tub me nyuam peb hlub tsis tau no ces thov txhob yug na. Es koj pheej yuav tos kom koj cov me nyuam hlub koj tau li cas na? Niaj hnub nim no lawv tseem npaj lawv lub neej xwb, yus tsum tau hlub lawv ua ntej tso. Es lwm hnub yog tias yus laus es lawv txawm tsis hlub yus los it's ok, tsis ua cas, tsuas yus pab tau rau qhov tias yus cov me nyuam yog yus txoj sia. Mas kuv twb muaj coob leej ntau tus neeg txheeb ze kuv hais rau kuv tias kom kuv txhob hlub hlub kuv cov me nyuam, tsam kuv cov me nyuam tsis hlub kuv na. Cov me nyuam tsis hlub kuv tsis ua cas, kuv muab tau txoj sia rau lawv tsuas kuv hlub tau lawv xwb. Lwm hnub yog hais tias kuv los laus es lawv ho tsis hlub kuv lawm los kuv yeej tsis tu siab, vim rau qhov tias lawv lub siab tsis coj li kuv, ces txawm lawv tsis hlub kuv lawm los kav liam. Kuv npaj mus nyob tsev laus xwb, kuv tsis npaj nrog leej twg nyob. Rau qhov yus tus tub hlub yus los tsam tus nyab tsis hlub, tus nyab hlub yus los tsam yus tus tub. Kuv ntseeg tau lawm tias kuv cov tub mas nws yuav yog cov uas hais lus nyaum nyaum ib yam li kuv ces tej zaum kuv yuav nyob tsis tau nrog lawv. Tiam sis kuv lub hom phiaj ces kuv yeej yuav mus nyob kuv, kuv yuav mus nyob kuv tub ntxhais, ntxhais vauv los tsis nrog nyob, tub nyab los tsis nrog nyob. Yus ces npaj mus nyob tsev laus xwb, txhob cia siab hais tias yuav nrog tau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv nyob na, ok. Es thov peb cov niam tsev uas nkawg nkawg xaiv na, es tos tsis tau ib yam dab tsi ces yuav muab rhuav na. Qhov no nws tsis vawj na, ok. Lub sij hawm no yog lub sij hawm peb yuav khwv noj lawm. Npaj koj tus kheej khov kho. Yog hais tias koj tsis muaj tswv yim khwv noj no ces hu tuaj nrog kuv tham, kuv mam qhia tias koj yuav ua li cas. Peb yuav tsum tau khwv, peb txhais tes yuav tsum tawm hlwv ntshav, peb lub fwm yuav tsum nrog peb thiaj tau noj na. Tsis yog tias nyob nyob es koj cia mus de nyiaj ntawm tej nplooj xyoob nplooj ntoo xwb os, nws tsis yog na. Khwv hos. Kuv tus neeg no liaj teb los kuv yeej ua dua los lawm, kuv niam kuv txiv yog neeg ua liaj ua teb na, kuv loj hlob los ntawm ib tsev tib neeg ua liaj ua teb, peb ua liaj ua teb xwb. Ces kuv lub neej no kuv yeej khwv heev li na. Khwv heev, peb ntshaw noj ntshaw haus peb khwv khwv na, rau qhov peb txom txom nyem ces peb ntshaw noj. Yus tsum ua kom tau, kom yus ua tau ib yam dab tsi es yus ntshaw ib yam dab tsi los yus yuav. Yus yuav mus rau txoj kev twg los yus cia li mus xwb tsis tos leej twg. Es txhob tos hais tias ok tus no ua kiag tau qhov no ces yus thuam kiag, tus tod ua kiag tau qhov no ces yus thuam kiag na. Txhob siv lub maib no nws tsis vawj na. Es yus tsum tau ua kom txhua yam txhua tsav tshwm los ntawm yus ntiag tug es thiaj yog yus li. Es txhob tos tias o, tus no hais tias tus no ua tau qhov no lawm es tus no yuav pab kuv no. Kuv hais rau nej tias nej xav yuam kev os. Luag ua tau mus deb ces luag yeej mus deb xwb, luag tsis tig rov qab los ntsia los rub koj lawm mog. Es txhob tos hais tias luag ua tau koj mam ua na. Koj tseem yuav tos luag ua tau koj mam ua li cas na? Luag pib ces koj yuav tsum pib hos. Ok, tos peb ho poob qab, peb ho tuaj teb chaws no lig lig los vim hais tias thaum tej nom tej tswv khiav yus niam yus txiv tseem ua nom ne, nom tswv twb khiav tag koj tseem yuav nyob ua nom dab tsi na? Nom tswv khiav tag ces khiav xwb mas. Kuv kuj ua kuv niam kuv txiv tsaug uas thiab kuv kuj ua kuv tus sponsor, kuv tus txiv ntxawm tsaug uas nws tau tos peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no vim yog muaj nws es peb thiaj tau tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no, es kuv thiaj li muaj hnub no. Ok, peb kuj tsis yog cov neeg tib neeg uas tuaj puag tom qab thiab, tab sis kuv xav tias peb cov tib neeg uas tsis yog pab thib peb los kuj yog plaub tsib ntawd thiab, peb kuj yog pab thib plaub thib tsib ntawd thiab. Es kuj tsis tau tuaj kawm ntawv siab siab tab sis mas yus kuj tuaj kawm tau me ntsis es yus kuj pab tau yus tus kheej thiab. Nej lub txiaj lub ntsig uas nej tos peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no kuv yeej nco ntsoov nyob mus tsis ploj tsis tag tsis kawg nyob kuv lub siab li. Tseem xav tias yog tom ntej no muaj lub ua kaj es sib ntsib, tseem yuav tau coj mus noj ib pluag mov los yog tseem yuav tau ua nws ib los tsaug hais tias vim yog nws muaj nws ua txiv ua niam es ua tus choj es rub peb tuaj es peb thiaj tau tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no es kuv tus nkauj see no thiaj li muaj hnub no. Mas kuv yeej tseem nco tus txiaj tus ntsig los txog hnub no tsis ploj. Txawm tsis hais tawm los yeej nco txiaj ntsig na, ok. Es nej cov niam tsev uas thuam thuam tib neeg es tsis muaj hauj lwm ua no ces muab nej lub sij hawm ntawd nej kav coj mus khwv nyiaj na. Es nej tsis txhob mus dag tus ub tus no hais tias qhov khoom no mas nws yog qhov khoom zoo es yuav los mus pov hwm pov yawm tau yus lub neej li ntawd. Tam sim no ua li uas kuv pom uas ib tug blogger nyob rau sab Nyab Laj teb nws muab nws nkawm khau coj los ua qhov pov haum na yom. Kuv xav hais tias tej ntawd los koj ntseeg yeej zoo thiab, koj ntseeg yeej zoo thiab tiam sis qhov tseem ceeb tiag ob txhais tes thiab koj lub dag lub zog khwv xwb los mog, es txhob tos tej ntawd, koj pw xwb nyiaj tsis los ib zaug li os. Kav tsij sawv mus khwv, txhob nyob, nyob los yeej pab tsis tau. Txhob tos luag ua tau ces yus cia li thuam luag, sau ntawv cem luag thuam luag na. Txhob ua li ntawd, siv koj lub sij hawm mus khwv noj khwv haus, kawm lwm yam los pab yus lub cuab lub yig. Yuav tsum xav tias ua cas xyoo twg los yus nyob qhov qub, xyoo twg los yus nyob qhov qub xwb. Kuv mas kuv yeej niaj hnub xav tias ok, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav mus tau, kuv yuav ua li cas kuv thiaj yuav mus tau, ua li cas, kuv yuav ua li cas kuv thiaj yuav khwv tau qhov no qhov no los pab kuv na. Ua ntej peb yuav ua tau ib yam dab tsi tshwm sim mas nyiaj txiag ua ntej xwb os, nyiaj yog lub zog loj na, ok. Kuv kawm tau ntau ntau yam los ntawm, kuv kawm tau ntau yam los ntawm coob leej ntau tus. Muaj coob leej ntau tus lawv kuj thuam kuv hais tias kuv yog ib tug niam tsev tsis txawj ua noj, kuv lees mas. Vim rau qhov hais tias tim no me tub me nyuam twb ua kuv noj ces kuv tsis ua li. Kuv tej me tub me nyuam kuv twb cob qhia rau lawv, lawv twb txawj ua noj ua haus na, es tsis tas kuv yuav qhov qab qab noj na. Kuv yuav noj ib pluag qab ces kuv xaj kuv tej me tub me nyuam rau kuv noj xwb, kuv tsis tas yuav nqes tes lawm. Kuv tag lub sij hawm uas kuv los nqes tes ua ib pluag noj loj loj lawm. 20 lub xyoo uas kuv tau los ua nyab rau kuv tsev neeg na, kuv tsev neeg yog ib tsev tib neeg loj heev na. Kuv txiv yawg yog ib tug tib neeg uas tej qub nom qub tswv dhau los ces peb ua noj peb tsis ua me me, peb ua loj loj na. Ces qhov ntawd twb dhau lawm, tej laus twb dua toj tag lawm, tej no twb dhau tag lawm ces kuv tag kuv lub caij nyoog uas kuv los ua noj ua haus lawm. Lub caij nyoog no ces yog lub caij uas yuav npaj tos yus tej tub tej ntxhais, yuav npaj tshoob npaj kos tos yus tej tub tej ntxhais, yuav npaj yuav los ua niam pog txiv yawg thiab yuav los npaj ua niam tais yawm txiv rau yus tej xeeb ntxwv lawm xwb, tsis yog lub caij kuv los ua noj lawm. Lub caij no ces yog lub caij yuav los qhia yus tej me tub me nyuam ua noj ua haus lawm xwb, tsis yog lub caij yuav npaj rau yus tus kheej na. Yus lub koob lub npe twb tag nws kuv lub xyoo dhau los na. Ces tom ntej no mus ces yog qhov uas npaj nyiaj npaj txiaj peb yuav mus ncig ntuj xwb, tsis yog lub caij yuav mus nrog leej twg sib tw ua nom ua tswv ua dab tsi lawm. Ua li kas loos zaj nkauj uas no vim yus txoj kev ruam na yom, nej rov qab mus mloog txoj no na, nej ntaus hais tias vim yus txoj kev ruam na. Nej ua tib zoo mloog txoj yav suab no, nws muaj meaning heev os, nws muaj meaning heev na. Mus mloog txoj yav suab no tas ces koj to taub lawm. Lub caij nyoog no yog lub caij nyoog uas peb yuav los mus nrog luag sib tw khwv nyiaj, sib tw ua lag luam lawm xwb, tsis yog lub caij nyoog uas yuav los sib tw es los mus sib thuam lawm na. Es kuv lus ces muaj li no xwb es ib me tsam peb mam rov qab sib ntsib dua rau daim clip video tshiab uas yuav los teb nej cov lus thiab muaj ntau ntau tsab xov uas zoo zoo uas kuv yuav los muab tham qhia rau nej mloog na, ok. Es sib ntsib dua, nyob zoo nej os.